saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩna wĩkwatyo nĩwethĩwa na mũthenya wa kwaĩla. Nĩ wa kelĩ na nĩ wa matukũ 4, mweinĩ wa 11, mwakanĩ wa 2025. Nĩnaũkethya na naũthokya tũmanyĩthye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Vamwe na vayetwa nĩ kwasya Ruto mũsyĩ nĩ ũneeni wa Kalonzo Musyoka aikosoa ũthũkũmi wa Kenya Kwanza. Amanyĩw'a mbee wa 1000 ungu wa MYS kwĩkĩwa ngovia Masakũ. Malombe kũweta kũselew'a kwa ilovia kuma kwa mũvĩa wa kĩnandũ nĩkw'o kũtumĩte ũthũkũmi wa kaũndi wonza. Na atwai ma mota sya bodaboda kwenda ũseseei kwongelwa matuu kumana na ũng'ei wa mota kwongeleka. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya Teresia Mwende nũkũndetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania. Nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, we nũkwĩtĩkĩlana na ndongoi ya Wiper Patriotic Front Kalonzo Musyoka kana serikali yĩthĩĩtwe yĩtũmĩa ilovia kwa maũndũ mateũtethya mwene nthĩ? Nũkwĩtĩkĩlana na Kalonzo Musyoka kana serikali yĩthĩĩtwe yĩtũmĩa ilovia kwa maũndũ mateũtethya mwene nthĩ? Wĩtũma ũsũngĩo waku kwĩsĩla mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkalĩle na ĩngĩ kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, tũkwĩthĩwa tũkĩsisya maũsũngĩo maku. Nĩnaũthokya tũmanyĩthye. Twambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwakosoa vanene ũthũkũmi wa serikali ya Kenya Kwanza kwa kĩla wamĩweta ta yĩthĩĩtwe ĩte kũthũkũma ene nthĩ ũndũ vaĩlĩte na ta yĩthĩĩtwe ĩitũmĩa ilovia sya mwene nthĩ syĩndũnĩ ite na wunĩko o na ũmwe. Ũneeni ũũ nĩwakwatwa mbau nĩ ngavana wa kaũnti ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, na mũnini wake, ala maeleisye serikali nene nĩ ta yĩ na ĩvango ya kũminana na mawalany'o ma serikali sya mũtiũko. Daniel Mwongela na maũvoo. Mũtongoi ũũ wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, ndaneena vaa mwakonĩ wa White House kyathĩnĩ kya kwĩkĩwa ngovia na kũnewa mĩio ya wĩa kwa amanyĩw'a ala manaĩ ungu wa Youth Empowerment Program ya Masakũ. Nĩwaelesya kana silikalĩ sya mĩtiũũko syathĩĩwe ũvathĩĩwa ilovia mbeange nĩ kenda kũthũkũma ũndũ vaĩlĩte na kwongelanga ũthũkũmi ta ũyũ ũla waweta ta wa ũtethyo kwa ene nthĩ. Imagine if Governor Wavinya is operating within the 15%, by the way, is shared between the 47 counties. And the little that she gets, she's able to empower the youth that she's trying to do today. Imagine if we went up to national government, wapate 60% na counties wapate 40%. In fact, in my view, we should make it 50-50, because all the stealing that is happening in Nairobi is because they have a lot of money to throw away. Ĩvindanĩ yĩu nĩwaendeea na ũkosoa silikalĩ ya Kenya Kwanza nũndũ wa kwĩtha ĩte ũthũkũma ũndũ vaĩlĩte na kwĩtha ĩtũmĩĩte ilovia syĩndũnĩ iteũtethya mwene nthĩ na kũtia ila siũtethya mwene nthĩ ite na ilovia sya kwĩana. Our university lecturers have been on strike. This is the third month, and they cannot be paid the 7 point something billion, 7.9 billion. They want it paid quickly. I give a suggestion to William Ruto. You cannot keep our university lecturers in the streets. These are some of our best minds. But on the one hand, you are able to get your agents collect sometimes 6,000 to 10,000 people to State House, bribe them with 10,000 shillings each, mass bribery. Now, if you cumulatively took that into account, the amount you are spending on bribing Kenyans, that is enough to pay university lecturers and to get our university students to go back to school. This is just but the simple reality of the mismanagement this country is experiencing at the very top. Nĩ ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ na mũnini wake, ala maelesya yu kũeka silikalĩ nĩyĩthĩĩtwe ndĩvatha ilovia sya kwĩana maũndũ ta aya methĩwa mavikĩĩte andũ aingĩ, mew'ĩte kana silikalĩ ya oyu ya Kenya Kwanza yĩna mũvango wa ũmina silikalĩ sya mũtiũko, ĩtambya yĩla maendeea na ũyĩkosoa. If we had resources as a county, most likely today we will be graduating around 5 to 10,000. And that means a lot to the economy of this county and even the region. But that is not the case. Why is it not the case? Today, we know the counties normally gets at least 15%. Those leading us at national level are very clever because they have ensured that that percentage has come down to less than 9%. Cleverly. Imagine if we are to move forward, let's strengthen devolution through resources. So this is a very important program and I think, Your Excellency, asante sana, tutaendelea kushikana tuone ya kwamba tumeendelea. Hii ilikuwa manifesto yetu, kuhakikisha tumeangalia vijana. Lazima tuangalie vijana wetu na tuwasaidie. The future is bright and I know by the grace of God you will get what we want. And that is the sixth president of the Republic of Kenya. Maneena kyathĩnĩ kĩ mwanya kĩla kya kũiĩla amanyĩw'a ngovia ala manaĩ ungu wa walany'o wa Youth Empowerment Program ya kaunti ya Masakũ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa mwakonĩ wa White House kauntinĩ ya Masakũ. Silikalĩ ya kaunti ya Masakũ ungu wa ũtongoi wake Gavana Mwandu Wavinya Ndeti kwĩ ũmũnthĩ nĩwatongoesya kwĩkĩwa ngovia kwa amanyĩw'a ma mbee ungu wa Machakos Youth Empowerment Program, ĩla nĩ MYS, kyathĩ kĩla kyatwaĩwa White House Masakũ. Amanyĩw'a mbee wa 1,000 nĩmo manakwatie ĩvuso ya kũkwata maũvundĩsyo ma kĩũvundi na kũkwata maũtũĩka maũndũnĩ me kĩvathũkany'o. Gavana Wavinya Ndeti aiweta ũtongoi wake wĩ kĩthitonĩ kya kũĩkĩĩthya kana nĩmaia mũika mbee maũndũnĩ ma maendeeo kwĩsĩla kũmokĩlya. Meshack David na maũvoo. Amũika 1,000 ungu wa walany'o wa mũika kauntinĩ ya Masakũ, ũla ũvatisĩtwe ta Machakos Youth Service kana MYS, yu mathayũ moo nĩmaalyũka ĩtina wa kũkwata maũvundĩsyo ma kũmanenga ũtũĩka ũtonya kũmanenga wĩa. Na vala kwĩ ũmũnthĩ, mavikĩĩa kũnewa mavalũa nthĩnĩ wa kyathĩ kĩnene kĩla kyatwaiwa maovisinĩ ma ngavana wa Masakũ, White House, kauntinĩ ya Masakũ. Aineena kyathĩnĩ kĩĩ, ngavana wa kaunti ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, nĩwaelesya ũtanu wake nĩ kwona amũika aa mamina maũvundĩsyo na kwĩthĩwa mena ũtũĩka maũndũnĩ me kĩvathũkany'o, na ĩngĩ kwĩanĩsya watho wake wa kũkĩlya amũika. Our much awaited day is finally here. A day full of joy, pride and fulfillment. History in the making for our young men and women who have dared to dream and face the modern day challenges with skill, courage and discipline. We gather here not only to celebrate your success, but also to witness the realization of a great vision. Today, that vision stands before us, alive and strong in you, the youth of Machakos County. Hii ilikuwa manifesto yetu, kuhakikisha tumeangalia vijana. Lazima tuangalie vijana wetu na tuwasaidie. Amũika 1000 maumĩte nthĩnĩ wa wadi 40 sya kaũnti ya Masakũ, na vala manakwatie maũvundĩsyo kuma imanyĩsyonĩ kĩvathũkany'o sya kĩũvundi, mevo maũvundĩsyo ma wĩa wa syũma, wĩa wa sitima, kũtuma ngũa, kũua, kwĩkĩa kĩw'ũ, wĩa wa mbwaũ, wĩa wa kũseũvya nzw'ĩĩ, na wa ũvangĩthya wa syathĩ kana event management, na vala katĩ woo amanyĩw'a 967 maneekie mũtiani wa silikalĩ wa NITA. My government ensured that every trainee sat for NITA examination, fully sponsored by the county government of Machakos, because we believe in equal opportunity for all. Today, I am proud to announce that out of 1,000 trainees, 967 passed their examination. Amũika aa nĩmakwata mavalũa, na ala matanaavĩta mũtiani, Ngavana Wavinya nĩwaweta kana nũkũmatetheesya meke mũtiani ũsu ĩngĩ nĩ kana kwĩanĩsya kyalo kyoo kya kwĩkĩwa vinya, na vala ĩngĩ amũika aa makwataa syĩndũ sya kwambĩĩsya mawĩa moo. To the 33 who did not pass, do not give up, and I cannot give up on you. This is not the end. It is just the beginning of another attempt. You will resit the examination. Wale hawajapita, mnarudi shule January. My vision has also been clear: to equip our young people with the knowledge, skills, and values they need to succeed through working with dignity and shaping their destinies. Mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka, ũla eĩ mũeni mũnene kyathĩnĩ kĩĩ, nĩwakathĩĩa walany'o ũũ wa kwĩkĩa amũika vinya na wonany'o mũseo wa ũndũ silikalĩ sya mĩtiũko itonya kũete walyũku mathayũnĩ ma ene nthĩ na isionĩ sya ndũanĩ. The power of devolution lies in its ability to bring government, opportunity, and hope closer to the people. Imagine if Governor Wavinya is operating within the 15%, by the way, is shared between the 47 counties. And the little that she gets, she's able to empower the youth that she's trying to do today. Imagine if we went up to national government, wapate 60% na counties wapate 40%. In fact, in my view, we should make it 50-50, because all the stealing that is happening in Nairobi is because they have a lot of money to throw away. Ĩtina wa amũika 1000 kwĩthĩwa mamina masomo, yu silikalĩ ya Masakũ ĩvanĩĩwe kwosa amũika angĩ 1500 kuma kona syonthe sya Masakũ mweinĩ wa mbee mwakanĩ tũendete wa 2026, no kana kũendeea kũtetheesya amũika. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nĩĩtawa Meshack Zeiwa David. Kwa ilungu ya mbee wa myei ĩlĩ ĩtina wa nzama ya ũnyuvani na mĩvaka ya IEBC kwambĩĩsya ĩseso ya kũandĩkĩthya akũni eũ ma kura, ene nthĩ 817 nĩmo meyandĩkĩthĩtye ta akũni ma kura nthĩnĩ wa sub-county ya Mwingi ya Katĩ. We nĩkwatĩanĩa na ovisa mũnene wa IEBC sub-county-nĩ Patrick Kimongo, vala aineena na vilingi wa maũvoo maovisinĩ ma nzama ĩĩ mũsyĩnĩ wa Mwingi, waweta kana katĩ wa ũtalo ũũ ene nthĩ 362 nĩmo ma kuma sub-county-nĩ ya Mwingi ya Katĩ na 55 nĩ ma kuma nza wa kaunti ya Kitui. Osea Kĩmanzi kuma Mwingi ena maũvoo. Aineena na vilingi wa maũvoo maovisinĩ ma nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC mũsyĩnĩ wa Mwingi, Patrick Kimongo, na ũla nĩ ovisaa mũnene wa nzama ĩno sub-kaũntĩnĩ ya Mwingi ya Katĩ, nĩwasya kana ĩseso ya kũandĩkĩthya akũni eũ ma kura nthĩnĩ wa sub-kaũntĩ ĩno ya Mwingi ya Katĩ nĩyĩendee, na vala mbikĩa vau, ene nthĩ 817 nĩmo meyumĩlĩtye na kwĩyandĩkĩthya ta akũni eũ ma kura, vala ene nthĩ 362 ne ma kuma sub-kaũntĩnĩ ĩno ya Mwingi ya Katĩ, kũno 55 maumĩte nza wa sub-kaũntĩ ĩno na nza wa kaũntĩ ya Kitui. Ĩseso ya kũandĩkĩthya akũni ma kula nĩyĩendee nthĩnĩ wa Mwingi Central. Twĩna target tũivika December ya andũ 2117, 2117 tũivikĩa December. Lakini oyu tũũneena, tũandĩkĩthĩtye andũ 362 kuma Mwingi Central, vaa constituency ĩno ya vaa Mwingi wa Katĩ. Kũya nza, andũ ala meyandĩkĩthĩtye vaa, ala mate ma kũũ, na andũ 55. Total yitũ ĩla tũrejistĩte oyu, na andũ 417. O wĩ o vo, ovisa ũũ nĩwongela na kwasya kana ũtalo mũnene wa ene nthĩ ala meyumĩlĩtye na kwĩyandĩkĩthya nĩ amũika, kũu no aendeea na ũmathuthya meyumĩlye mbeange kwĩyandĩkĩthya ta akũni eũ ma kura. Kĩthya yu vaa andũ ala tũkwona aingĩ mekũka kwĩyandĩkĩthya, na ala mena ila ivandĩ mpya, na aingĩ mamo no aa ma myaka 22 ũvikĩe myaka 30, asu nĩmo tũkwona mayũka mũno. Weethĩa mũndũ mũkũũ ũvĩtũkĩtye myaka ĩsu no ũmwe kana elĩ, lakini andũ aingĩ ala meyandĩkĩthĩtye yu nĩ andũ ma mũika, ala labda mekwĩtwa Gen Z, nĩmo meyandĩkĩthĩtye. Lakini o mũno tũiendeea na ũmathuthya meyumĩlye kwa wingĩ. Sheria ĩla ya Elections Act yaasya, embwa nũkwenda kwĩyandĩkĩthya ta mũkũni wa kula, you shall present yourself to the registration officer. Nĩwe waĩle kwĩyumĩlya kwa registration officer akũandĩkĩthye. Kavindanĩ kau, nongela kwasya kana nzama ĩno ĩ mwamba na ene kĩanda kĩvathũkany'o nĩmethĩĩtwe mayũmbany'a ene nthĩ kũmaandĩkĩthya ta akũni eũ ma kura, o tondũ ũkũelesya. Na mũno mũno, ĩvinda ĩla kũnaĩ na program ya Nyota, ĩla ĩnaetetwe nĩ national government, nĩveyumĩlilye anarika aingĩ mũno vyũ mayenda kwĩyandĩkĩthya ta ũndũ ũsu wa Nyota. Na kuma vu nĩtwakapchie andũ aingĩ mũno. Vethĩĩtwe na police recruitment, military training, no recruitment, o maũndũ ala me o kũu matonya ũtuma andũ makomana. Methĩĩtwe mũno, asu nomo areas sitũ sya focus. Ngĩrivotea vilingi wa maũvoo kuma vaa maovisinĩ ma nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC sub kaũntĩnĩ ya Mwingĩ ya Katĩ, kaũntĩnĩ ya Kitui, Hosea Kĩmanzi. Ngavana wa kaũntĩ ya Kitui, Julius Makau Malombe, nĩwakũlya Senate ĩlikĩlĩle katĩ na kwĩtaana silikalĩ sya kaũntĩ kuma ũnyamasyonĩ wa mũvĩa wa kĩnandũ kumana na kĩla ũkũweta ta kũselew'a kwa ilovia syoo sya mĩkovo ĩte ya ndĩvi, ila nĩ grants, ila syĩthĩĩtwe inenganwa nĩ nthĩ syĩ kĩvathũkany'o sya nza, vamwe na makundi kĩvathũkany'o mate ma kĩsilikalĩ na kũvika silikalĩnĩ sya kaũntĩ syĩ nzelee vyũ. Avikĩte mbee wa nzama ya mbunge ya itheka na mawĩthyũlũlũko, Ngavana Malombe nĩwatetea ũthũkũmi wa kaũntĩ yake nthĩnĩ wa kũthũkũmĩthya mĩlati yĩ kĩvathũkany'o ya maendeeo. Kĩeleelonĩ kya kwaĩlya mawĩthyũlũlũko vala walũlũmĩĩlya kũselew'a kwa ilovia ii nĩ mũvĩa wa kĩnandũ kũsiĩĩte ũtonyi wa kaũntĩ mbingĩ kũthũkũma na kũĩkĩĩka kũũngamĩa ilovia ii sya mĩkovo. Benjamin Mwaka nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Ngavana Malombe nĩwakũlya Seneti ĩtetheesye vatonyeka kũthĩnĩkĩa kwĩkusya kwingĩ kwa mũvĩa wa kĩnandũ kũlekya mĩkovo ĩĩ ĩte ya ndĩvi, yaani grants, ila syanenganwa syĩthĩĩtwe iikua ĩvinda yasa mokonĩ ma mũvĩa wa kĩnandũ na kũtũnga na ĩtina ũthũkũmi wa kaũntĩ mbingĩ. Those funds come, the Senate has passed the disbursement schedules, and they're not being disbursed. And the financial year ends with a very minimal percentage are being disbursed. And the funds are there, and the donors or the development partners are saying, "Oh, the money was lying there." Is there a way it could be disbursed directly? Nĩ wĩto ũla nzama ya mbunge ya itheka na mawĩthyũlũlũko yaathana kũkwatĩanĩa na nzama ya kĩnandũ ya Senate, no kana kũkitĩa silikalĩ sya kaũntĩ itetheke na ilovia ii nthĩnĩ wa ĩvinda ĩla yaĩlĩte. For the equitable share, it is understandable that the government, national government has to collect and then disburse. But these donor funds, they are lying at the treasury. So I don't know why, what is the reason as to why they cannot be disbursed in time. So it's an issue that we have flagged off and we are going to take it up with the treasury through the finance committee. Kaũntĩ ĩĩ ya Kitui yĩvikĩte mbee wa nzama ĩĩ no kana kũnengane ũelesyo mũtheu ĩũlũ wa mĩvango na mĩlati ya maendeeo kaũntĩnĩ ya Kitui, ĩla yĩ na kĩeleelo kya kwaĩlya mawĩthyũlũlũko na kũkitana na moalyũku ma nzeve, kaũntĩnĩ ĩĩ walany'onĩ wa FLLoCA. The county climate change planning committees and the ward climate change planning teams provided platforms for participatory decision making, ensuring that projects reflected local needs and indigenous knowledge. The interventions were designed to empower local communities by promoting sustainable agricultural practices, diversifying income sources, and improving productivity under changing climate conditions. We identified groups in each ward who are already doing tree nurseries, advised them in advance what kind of seedlings we want, because as a county we are promoting indigenous trees more than exotic. We also, under the forestry department, which is not entirely FLLoCA, work with groups and schools and even people in urban areas where we have a Duka Moja Miti Tatu kind of program and encourage people within towns to plant trees and grow them. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Mwene kĩvĩla wa mũvĩa wa kũĩkĩĩthya ũwau na kũkitana na ũlũsani wa EACC, Archbishop David Oginde, asya kana mũvango wa silikalĩ wa kũtũmĩa mĩtandao ya kĩ-ũmũnthĩ ya kũtwaĩĩsya maũthũkũmi nĩw'o nzĩa ĩla ĩtonya kũkitana na ũlũsani na kũĩkĩĩthya wĩa nĩwatwaiwe ũndũ vaĩlĩte. Aineena ũmbanonĩ wa akunĩkĩli ma masavu kauntinĩ ya Mombasa, Oginde nĩwasya kana vakuvĩ kĩlungu kya 80 ĩũlũ wa ĩana kya makoani ala me kotinĩ makonanĩtw'e na maũthũkũmi kana procurements kuma silikalĩnĩ sya kaunti. Aiweta maũthũkũmi aa makatwaiwe mĩtandaonĩ nĩ kũete ũĩkĩĩku. Angelina Mose kuma kaunti ya Mombasa ena maũvoo. Aineena ĩkomanonĩ ya akunĩkĩli ma masavu kuma mĩvĩanĩ kĩvathũkany'o silikalĩnĩ, mwene kĩvĩla wa nzama ya kũkitana na ũlũsani EACC David Oginde nĩwamakũlya kũthũkũma wĩa woo ũndũ vaĩlĩte nĩ kana kũmina ũlũsani vaa nthĩ ya Kenya. The fight against corruption is an ongoing process. We are encouraged to notice that, like, 2 years ago, Kenya, in the corruption perception index, we were at 133. This last one, we are at 121. That means that there is some level of perception that corruption is going down. Nũkũweta kana nzama ĩĩ nĩyendee na kwĩkĩa malany'o me mwanya kũkitana na ũlũsani mĩvĩanĩ kĩvathũkany'o, vala yu wakũlya ene nthĩ kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũlivoti syĩko sya ũlũsani nĩ kana matambya ala maĩlĩte mavikĩĩe kwoswa. We, personally, when I came in, my hope was that we would reduce this to below 100 so that we can keep going down to where other people are. A place like Rwanda, where they are at 50 something out of 180, there's no reason why we cannot get there ourselves. So there's a lot of effort that we are making. We are putting into the fight against corruption, but not just the fight, but also the prevention side. So we are looking at major projects, overseeing, oversighting them so that any loopholes that might be there that might be taken advantage of, they are sealed before that happens. Kavindanĩ kau, Lilian Wangeshi na ũla nĩ mwene kĩvĩla ngwatanĩo ĩĩ nĩwamakũlya mavikĩĩe kũthũkũma meyumĩtye nĩ kana kwaĩlya ũthũkũmi wa silikalĩ, o vamwe na kũkwatĩĩa na kwĩvundĩsya ũtũmĩi wa AI nĩ kana ũthũkũmi woo wĩkavikĩĩe kũkũnĩka ĩndĩ mavikĩĩe kũwaĩlya ũndũ vaĩlĩte. And whoever are auditors should get the right skills so that they can interact with the platform with knowledge and with the right skills so that they are able to use the system at optimal levels. I think the trainings are currently going on right now. The National Treasury was doing quite a number of trainings in phases for the various users. And I think when everyone is able to use the system, it's a system that will enhance efficiency and transparency in government procurement. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. We nũkwĩtĩkĩlana na Kalonzo Musyoka kana silikalĩ yĩthĩĩtwe yĩtũmĩa ilovia kwa syĩndũ iteũtethya mwene nthĩ? Ũmwe akasya thĩ Kalonzo akoswe silikalĩ ĩtũmĩe mbesa sya mwene nthĩ nesa, na Kalonzo nĩwe mũsumbĩ ũla ũkĩte 2027. Amos Kilũ kuma Kyamunya Thathainĩ. Ũngĩ akasya Mũtongoi TV intact, ũneeni wa Doctor Kalonzo nĩ wa w'o. For example, bodaboda empowerment, mbesa ila syasangĩiwe kĩlio mbunge kya Kaiti twĩ kya Mbeke kwĩsĩla PS Mbaika tũyaĩsa ũkwata mwei wa katano, myei ĩtano mĩthelu. Matakĩtalĩ na alimũ ma universities no makomete na no mamba kũmaĩva. Nĩmakengie mama mboga na bodaboda, kumbe vandũ va bottom up nĩ bottom down. Nĩ Peter Mboya kuma Kalongo Kĩlũngũ. Nĩngwĩtĩkĩla nũndũ Ruto oosie mbesa syonthe kũla syalika avetanga, asya syalika akauntinĩ sya ing'ei na nũvũngũ. Nĩ katĩ wa maũtũmani ala matũmĩtwe nthĩnĩ wa namba ya ũtũmani mũkuvĩ 23915. Endeea kumya mawoni maku kũtũma maũsũngĩo kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ na ĩngĩ kwĩsĩla mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩle tũkwĩtha twĩsisya. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye na maũvoo angĩ ala tũkũmbanĩsye. We nũũmantha sukulu mũseo ũla ũũnenga mwana waku kĩsomo kĩseo kyusũĩte ũtũĩka ũla wendekethetw'e, ũseseei vamwe na mawĩthyũlũlũko matheu na maĩlu kwa amanyĩw'a? Ndũkamanthĩthye yĩngĩ. The Ultimate Leader Mumando Hills Academy yĩ vo kwondũ waku. Twĩ na mawĩthyũlũlũko maseo ma kĩ-ũmũnthĩ na nyũmba ntheu sya ũkoma kwa amanyĩw'a ma imwana na eĩtu. Sukulu witũ nĩ mwĩtĩkĩlĩthye kũnenga ũthei kwa amanyĩw'a ma kũkoma kana boarding kuma grade 4 kũvika grade 9, o ũndũ ũmwe na amanyĩw'a ma kwĩnũka kana day scholars. Imanyĩsyo sitũ ilĩ ikwatĩkanaa Century Park, mũsyĩnĩ wa Masakũ, o ũndũ ũmwe na Mumando syonthe syĩ kauntinĩ ya Masakũ. Nyũmba sitũ sya kũkoma iseũvĩtw'e nesa na ikombany'e nesa na itanda nzeo, ngũa sya kwĩvw'ĩka, kĩw'ũ kĩvyũ kana hot shower, vamwe na kũndũ kũseo mawĩthyũlũlũkonĩ maitũ, kũnenga amanyĩw'a mwanya wa kũthyũmũa kĩthitonĩ kya kũtw'ĩkĩthya mũmanyĩw'a waku kwĩw'a e mũsyĩ. Kĩmanyĩsyo kitũ kĩ na mbasi sya kwĩana kũĩkĩĩthya ũkui wa amanyĩw'a ma kwĩnũka kana day scholars nĩweethĩwa wĩ na ũlaisi. Ĩngĩ nĩtwĩkaa nesa mathaũnĩ ta ballet dance, taekwondo, skating, ball games, volleyball, ludo, scrabble, chess, music and drama, katĩ wa mathaũ angĩ maingĩ. Amanyĩw'a maitũ nĩmatanĩaa malĩu maseo na mena ũsũvĩo wa kwĩana kũmanenga vinya kĩla mũthenya. Vaa The Ultimate Leader Mumando Hills Academy, twĩna modern science lab, equipped library, fully functional computer lab, syonthe kũtetheesya mwana waku. Sukulu witũ wa Mumando Hills Academy nĩw'o ũtongoetye kwa mawalany'o maĩlu ma kũsomea vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ. Ĩyandĩkĩthye kwondũ wa wosani wa mwei wa mbee kana January mwaka twendete wa 2026. Kwa maũvoo mbeange, neena naitũ oyu kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0740776531. The Ultimate Leader Schools, education is the light of life. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 3 mwei wa 11 twĩ Kibwezi kũthengeana na Tumaini Clinic wa Kyũla sivitalĩ, wa kelĩ matukũ 4 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket, wa katatũ matukũ 5 twĩ Matuu Stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matumart Supermarket, wa kana matukũ 6 twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54 kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity, wa katano matukũ 7 twĩ Masakũ Complex Inn kũthengeanĩa na Rafi Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank, na wa thanthatũ matukũ 8 twĩ Mũtomo kwa Francis Syanda Mutha Stage ĩtina wa Frajan Supermarket. O ĩngĩ, wa thanthatũ ũsu matukũ 8 twĩ Ilovi Mũlolongo kũthengeanĩa na Automat Supermarket ĩtheo wa 3Ds Hotel kwa flyover ya Yellow. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900 kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩnaũthokya ĩngĩ tũendee na kũmanyĩthya. Twĩsonga na mbee nĩ kana Deputy County Commissioner wa sub-county ya Kibwezi nĩ kaũntĩnĩ ya Makueni, Paul Kaoya, nĩwenda asyai na ene ianda me kĩvathũkany'o mũvĩanĩ wa kĩsomo kũnenga amanyĩw'a ma mĩtiani ya CAC ĩla yambĩĩsye rasmi wa kwambĩlĩlya wa kyumwa kĩĩ mawĩthyũlũlũko methĩanĩu kwa amanyĩw'a aa kũsomea na kwĩkalĩla mĩtiani ĩsu vate na mathĩna. Aineena na andĩki ma, kana aineena na mũandĩki witũ wa maũvoo Mũlei Mũlinge, Kaoya nĩwaĩkĩĩthya kana silikalĩ nĩyĩkĩĩte mawalany'o onthe ma kũĩkĩĩthya kana mũtiani ũsu nĩweekwa vate mathĩna. Nĩ wa kelĩ ũkavindanĩ kala ena director wa kĩsomo sub-county-nĩ ya Kibwezi manengana mathangũ ma mĩtiani ya KCSE kwa alimũ anene ma masukulu sub-county-nĩ ĩĩ. Vala aineena na kameme kaa, Kaoya waweta nĩmekĩte mawalany'o onthe kũĩkĩĩthya mĩtiani ĩĩ nĩyavika masukulunĩ, yekwa nĩ amanyĩw'a mawĩthyũlũlũkonĩ methĩanĩu na yatũngwa masaanĩ ala maĩlĩte. Kufikia sasa, hatujakuwa na hitilafu yoyote, mitihani inaendelea vizuri na tunahakikisha ya kwamba watoto wetu wanafanya mitihani yao katika hali ambayo ni ya usalama na wako na utulivu. Tunajua ya kwamba tuko katika msimu pia ambao mvua imekaribia. Tumeweka mbinu za kutosha kuhakikisha ya kwamba hakuna mtihani utaweza kukwama barabarani na kuhakikisha ya kwamba inafikia wanafunzi. Kwa hivyo wanafunzi wetu wasikuwe na wasiwasi na wazazi wasikuwe na wasiwasi, kwa sababu serikali ilikuwa imefanya mipango ya kutosha. Sub-county ya Kibwezi na amanyĩw'a 2,534 katĩ wa amanyĩw'a 30,672 ala mekalĩle mĩtiani ya KCSE kaũntĩnĩ ya Makueni mwakanĩ ũũ. Vala Kaoya waĩkĩĩthya kana silikalĩ nĩyĩkĩte ũseseei wa kwenda kũĩkĩĩthya mĩtiani ĩsu nĩyeekwa yĩatĩĩe nzĩa ila syaĩlĩte. Maofisa mbalimbali pia wa baraza linalosimamia mitihani pia tunafanya pamoja nao, na wako katika sehemu yetu, wanatembelea mashule mbalimbali kuhakikisha ya kwamba mitihani inafanywa kulingana na kanuni, taratibu na sheria ambazo zimewekwa. Nina matumaini ya kwamba Kibwezi tumekuwa tukifanya vizuri na hatujakuwa na visa vyovyote vya udanganyifu katika mitihani, na mwaka huu pia ninaamini ya kwamba hatutakuwa na visa kama hivyo. Watoto wetu wote wataweza kupata majibu na wakaweze kuendelea katika hatua nyingine. Kũvikĩa vau, amanyĩw'a mekalĩlĩte ĩthangũ ya mbee na ya kelĩ ya Kĩsũngũ, ĩthangũ ya mbee ya chemistry vamwe na ĩsavu mũtianinĩ ũũ wa KCSE ũla ũkũendeea mbikĩa matukũ 21 ma mwei ũũ wa 11. Vala ĩvindanĩ yĩu yonthe Kaoya wenda asyai, alimũ, makanisa na ene ianda angĩ kũnenga amanyĩw'a mawĩthyũlũlũko methĩanu ma kwĩkalĩla mũtiani ũũ wa mwaka ũũ. Kile kitu tu ningependa kuomba wananchi wetu ni kwamba tukaweze kupatia hawa watahiniwa wetu wakati mzuri, wakati wa kujitayarisha katika mitihani yao. Tusiwapigie kelele, na wanapokuja nyumbani pia tuhakikishe ya kwamba kuna amani katika maboma yetu, ili hawa watoto wakaweze pia kurejelea zile kazi ambazo wamejifunza wanapoendelea na revision zao, wakuwe na wakati mzuri. Ndipo tunaomba kila aina ya sehemu ya jamii. Tuombe makanisa yetu pia wanapokuwa na kesha zao usiku, kama inawezekana wakaweze kuachana nazo, lakini ikiwa wataendesha, wahakikishe ya kwamba hawatoi sauti ambayo inahitilafiana na mipango ya hawa wanafunzi. Mũtongoi TV kuma Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Tũsonge na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana atwai ma mota sya bodaboda kũya Matuu nĩmaumya kĩĩo kyoo kũkonya wongeleku wa ũng'ei wa mota ũla makũkonany'a na ala makovethasya mota kwa mũkovo. Ũu wĩũka ĩtina wa kĩko kĩmwe vala mũtwai ũmwe wa mota ũng'eiwe mota kĩsionĩ kya Mamba akuĩte mũkua wake. Atwai aa nĩmendeka kwĩkalaa me ngũnũ na kũlea ũkua andũ matamesĩ maikũlya mũvĩa wa ũsesĩ kwĩka ũkunĩkĩli wa kĩsanga kĩĩ. Ben Mosau na maũvoo. Ĩtina wa mũkũni ũmwe wa bodaboda sokonĩ wa Matuu kũng'eewa mota yake nĩ mũkua ũla naĩ anamũtwaa ngalĩko sya Mamba, akũni ma viasala ũyũ yu nĩmaelesya ũthatu woo kumana na ũng'ei ũyũ. Nĩnaĩ ĩyoo kĩndũ saa 10. Nũndũ vala ĩnaendie mũndrop, anandũmĩie mbesa saa 11 na 20. Vandũ vetawa Mamba, nalika Mamba, nalikie right, nasonga kavanini o vau. Na mũndũ ũsu nyie naumie nake syĩndũ ila ũnakuĩte ĩtina, auma aia vu ĩtina. Na nyie nauma motanĩ kwakwa, ila inaĩ mbee kwakwa naumie nĩmũiĩe vau. Ĩla kĩu nauma nĩmũiĩe, akũna kamota sara na we athi. Na nyie namantha wethĩa vai mota ĩnaĩ mbumĩlya vaa lelũ, na we nũendie. Yabidi natia i syĩndũ vau, na nyie nathi nzembete ya mao. Nathi mpaka vu lelũ. Tiwe naendie vu Mamba Makutano, natavya aũme asu. Na nĩthe nakũnĩa simũ kambunĩnĩ. Namea mota yakwa yoyo, mandũmĩe location. Mandũmĩa location, twaatĩĩa, twaatĩĩa, twathi mpaka vala mota ũnaumĩisye, lo truck, twosa. Ve nai police naandĩkĩthya kĩla kĩndũ kyonthe, na mota yakwa ya oou. Ene tũmota tũũ meweta nĩvatonyeka vakethĩwa ve na ngwatanĩo katĩkatĩ wa ing'ei ithi na makundi ala mamanengae tũmota tũũ kwa nzĩa ya mĩkovo, vala menda mũvea wa ũsesei kũlikĩlĩĩla na kũmetaana na ũng'ei ũyũ. Tũmota tũla tũketwa ũkua nĩ tũla tũmota tũi kwa mota ii sya ĩvĩa mbola mbola, na yu tĩsaanĩw'a nũndũ yu mota ĩsu yoothwa ĩyo. Mota ĩsu ndĩnamina ndatĩka o mini o ndatĩka nini pyũ, na yakũwa truck. Wĩw'o tũũsaanĩw'a ĩ truck. Waisanĩsya mota ĩsu ũndũ ĩkũiwe truck. Mũndũ ũla ũkũkũaa mota ĩsu mindo truck nĩ expert. Nũndũ ndatĩka ila ũkũie na ila ũendie syĩ ndatĩka nini vyũ. Ũu ithyĩ tũũseng'a mũno. Andũ aa meũtũnenga tũmota twa loni no methe maitũnenga na mayĩsĩa. Ũndũ twĩkile twakua mũndũ aithi ĩkũyĩa, na ĩla twavika vaa ve silikalĩ, wĩthĩwa na matavya kĩla kyeethĩwa, ona kwĩtha namba syoo takũna siũlika. Na ũtũatĩĩa andũ asu, wangany'o mpaka kĩndũ kya kũkekeseka nasyo. Na yu kĩla ndonya kwasya, ithyĩ ta na bodaboda, takwata mũndũ atũthĩĩte, ithyĩ tĩtina tũsukuanĩte ta silikalĩ, tũtĩshughulikia nũndũ ĩte ta ipala ve silikalĩ, nũtũshughulikia. O kavindanĩ kau, atwai ma tũmota tũyũ nĩmendeka kwĩtha me metho ĩla me viasalanĩ ũyũ, mateũkua andũ matamesĩ nesa. Na kwĩ andũ ma mota, andũ ala meũkua, methe mesĩ makua ũũ, nũndũ wĩkua mũndũ, wĩmũtwaa, na vala wamũvikya ayambĩa kũkeũka. Kwoou o nenyu nĩmũkũlya kwa ndaĩa, mũndũ ũla mũũkua, mwĩthe mwĩsĩ mũkuĩte mũndũ mũseo na mũndũ mwĩsĩ. Kwoou, tũsisya ũng'ei ũsu wa motorbike woleke, nũndũ ũu no mũika mũnini na wĩmanthĩa syana. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Na twalika iwanzanĩ nĩ kana draw ya CAF Champions League na CAF Confederation Cup nĩtwaĩwe mũthenyanĩ wa ĩyoo, vala timu wa Nairobi United ũvangiwe kĩkundinĩ kya B nthĩnĩ wa mathaũ ma CAF Confederation Cup nthĩnĩ wa draw ĩla ĩtwaĩwe mũsyĩnĩ wa Johannesburg, nthĩ ya South Africa. Nairobi United mavangiwe vamwe na ngũmbaũ kuma Morocco, Wydad Casablanca, Azam kuma nthĩ ya Tanzania, vamwe na AS Maniema kuma nthĩ ya DRC Congo. Daniel Nzomo na maũvoo. Draw ya mathaũ ma kĩkombe kya Parliament na Africa kya CAF Champions League nĩyumie rasmi kwĩyo. Ikundi ya mbee yĩna timu wa RS Berkane, Pyramids FC ma kuma nthĩ ya Misiri, Rivers United, o ũndũ ũmwe na kĩlavu kya Power Dynamos ma kuma nthĩ ya Zambia. Ikundinĩ ya kelĩ vena kĩlavu kya Al Ahly ma kuma nthĩ ya Misiri, Young Africans ma kuma nthĩ ya Tanzania, kĩlavu kya AS FAR, o ũndũ ũmwe na kĩlavu kya JS Kabylie. Ikundinĩ ya C vena kĩlavu kya Sundowns ma kuma nthĩ ya South Africa, Al Hilal Alger ma kuma nthĩ ya Algeria, o ũndũ ũmwe na kĩlavu kya Eloi Lupopo. Ikundinĩ ya kana vena kĩlavu kya Esperance ma kuma nthĩ ya Tunisia, Simba SC ma kuma nthĩ ya Tanzania, Petro de Luanda, o ũndũ ũmwe na kĩlavu kya Stade Malien. Tũisisya draw ya mathaũ ma kĩkombe kya CAF Confederation, ikundinĩ ya mbee vena kĩlavu kya USM Alger ma kuma nthĩ ya Algeria, kĩlavu kya Djoliba, OC Safi, o ũndũ ũmwe na kĩlavu kya San Pedro ma kuma nthĩ ya Ivory Coast. Ikundinĩ ya kelĩ kana ikundinĩ ya B vena kĩlavu kya Wydad Casablanca ma kuma nthĩ ya Morocco, AS Maniema ma kuma nthĩ ya DR Congo, Azam FC ma kuma nthĩ ya Tanzania, o ũndũ ũmwe na kĩlavu kya Nairobi United ma kuma vaa nthĩ ya Kenya. Ikundinĩ ya C vena kĩlavu kya CR Belouizdad ma kuma nthĩ ya Algeria, Stellenbosch ma kuma nthĩ ya South Africa, AS Otoho d'Oyo ma kuma nthĩ ya DR Congo, Singida Black Stars ma kuma nthĩ ya Tanzania. Ikundinĩ ya mũthya ya D vena kĩlavu kya Zamalek ma kuma nthĩ ya Misiri, Al Masry ma kuma nthĩ ya Misiri, Kaizer Chiefs ma kuma nthĩ ya South Africa, o ũndũ ũmwe na kĩlavu kya Zesco United ma kuma nthĩ ya Zambia. Mathaũ aa mavanĩwe kwambĩĩsya matukũ 23 ma mweinĩ ũũ wa 11, vala kĩlavu kya Nairobi United ma kuma vaa nthĩ ya Kenya makambĩĩsya savalĩ yoo ya kũsyĩma ũkũmbaũ wa kĩkombe kĩĩ kya CAF Confederation maithaũka na kĩlavu kya Wydad Casablanca ma kuma nthĩ ya Morocco. Nĩ livoti ya Mũtongoi mathaũnĩ vaa mĩtambonĩ ya Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Daniel Nzomo. Maũvoo asu makonetye mathaũ nĩmo matũvikya mũthya wa maũvoo maitũ mwendonĩ wa saa 3. Tũtambĩte kwinĩa maũvoo amwe katĩ wa maũsũngĩo kana mawoni matũmĩtwe kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ kũkũnĩa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ. Ũmwe akasya, Mũtongoi TV, woni wakwa nĩngwĩtĩkĩla ĩla Ruto watongoeisye nĩw'o twambĩĩe mathĩna na ũvũngũ mwingĩ ta kĩthangathĩ kya ũsĩnĩ. Etwa Paul Ndunda kuma Masinga. Nĩ mũvea nũndũ wa kwĩtĩkĩla tũnengelelye vilingi wa maũvoo. Teresia Mwende no andetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania, nĩkwendea kĩwĩoo kya kwaĩla.